Дера ду, Дала мукъ лахь. Дела, ас вон цхьана ахшарахь бан а бина, сайн копейка хьаэца хьан веара со. Соьца кхин 11 вара. Ас 400 тысяч даьхна. Эхшарахь? Пхиъ баттахь. Пхиъ баттахь. Да. Дела даьхна. Болх бина яра, кхин а дукха доккхур долуш дара. Дуьххьара Ӏемаш, балур буй те, бац те бохуш цхьа бутт буй, иштта дӀабахара, а кхидӀа уже, короче, сан автоматически. Садаса, марша вогӀийла. ХӀун дара де? Хаттам резаг могуш, шо амин, Дела реза хуьлда. Амин. Амин. Дала зерат къобал дойла. Так, сколько хьа ца дийшира кхин? بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين. الله أكبر. الله أكبر. صدق الله العظيم. ما شاء الله. Хьавола алса? А? Ну. А? Аш деш, аш зударий белас, да, чисто аккуратно. И мо деш, та дӀахӀоьттинера? Ну. Ю. Та дикинц болх бийла. Очура зударий листа. Ох, сио. А? А? Бийстике. Дистхир дарий шу? На память. Зар, hello. Вайн, вайн, не, вот она, вайн, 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 вайн. Да. Амин, я Аллах. Зар, ахвайдур. Амин. Пауза мута. Амин. Амин. Дела реза хуьлда шуна. Амин. Агуни. Реза. Сатесун. А? Деца, хӀума эр дара вайн на память. Абдул-Халим. Деца, алал ахь. Да, гечдойла вай ПетӀаматан. Да, къобалдойла могуца. Калин. Калин, хьо йист хуьлий? Назари. Амин, я АллахӀ. Хьажар. Хьажар. Хьо хӀун деш бу, хӀа? Хьо деш бу? Хьо хӀун деш? Алло на камеру несколько слов. А? Номер 5. А, алло? ХӀей, Несрин, шун Дела реза хуьлда. Алло. Амин. Амин. Айшат. Йист хила. Амин. Дина масу. Раз, два, три, елочка. Абдулхалим. Молодец. Шу дистхуьлий? Ма снимайте. فاتحة. Ладно. Не строишь, что ли? Нагахь санна, и кӀезиг дукха хӀара а лаьа боху, кхин дӀа а болх бийр бу оха. ТӀаккха ахь кхург лахь, кхин бац, хьан хьан, хьуьнаш бу боху, церан юха а долуш, юха а дийр ду. Дика ду, Дала къобалдойла, Дала цуьнан синан дегӀан совгӀат деш, хьакъ. Иштта хьахийча дика дара. Амин. Дала реза хуьлда. Декъала шуна, салам. Амин, Дела реза хуьлда шуна, Дала цӀера къобалдойла. Асланбек, Асланбек. Эса, валахчо. ХӀума хала. Ит хьайна кхин яккхилла, ит. Вай Мухьаммаде дӀалур, я просто тохкалахь хилча хьай. Мухьаммаде дӀалур. Обалдой. Дела реза хуьлда. Дала диканца бекхам бойла. Даламбе, вай хӀума ца кхалла? ХӀума кхаллийта а цӀа вай? Ма ежи ба. Пеш тӀехь, ба, ба. Ба? Хьан хӀунда ца беа? А? Булан ца, хьан беа ца беа? Ю? А? ХӀунда? А? Цу тӀехь свет делча, га а ца го. Муслим.